bafethu umgangatho ingathi uxhome kakhulu kumadlanga commission kubhizi kuphicotshona nobudlelwane baba bafana abayi4 uBrown Mkhotsi, Karim Sulumani, uKat Matlala noMorgan Maumela. Livelile igama lika Morgan Maumela. Amelani ithi lento. I-witness etestifyayo nguKarim Sulumani obonakala i-businessman yase Northwest okhona kwipolitiki ephof under i-ANC. Ubonakala njengomuntu xa kwakuthethwe qaqala igama lakho ukuvela ngomuntu obeke ngathi ebedibanisa okanye ebexhomanisa uKat Matlala nabantu bese nepolitician ezithile okanye udibanisa uKat Matlala nabantu bakwa SAPS. La tender ye 360 million yeka Kat Matlala eyase SAPS uvelile ngokungathi ngumuntu onendima kayidlalile kulanto leyana. So kufika ke ngokuphofu ke kufika igqwetha lakhe ngolosihlanu ukuthi before now uke wabalekele court efuna ukuyoblock imadlanga commission into ba imbize kumadlanga commission yakwathwa nje door yathi court door aphe yakhona uzaza kumadlanga commission uza ke ngolosihlanu xa kefika ngolosihlanu ufika ukuza igqwetha lakhe linezicelo elinazo. Isicelo sakhe sithi ngoba seboyisekile into ba anga appear uyanyanzeleke zo appear bacela into ba appear okanye testify in camera. Kuzanya ukumanyela mase sikhona i-witnesses zethu esesazimamela in camera whereby asibaboni siyabeva nje bethetha. Hayi bona indlela babe apply ngayo bafuna singamboni even i-testimony yakhe singayiva. Hayi zabetha phansi commissioners zathi do basana le wayi drama nje phofu ubona into babavele bavala kwa i-law firm bahuqisa ucase bonke kuzo representwana noKarim bathe nje bengena futhi ndaqonda bayabona imali thethe imali lapha kusathethe into eninzi apha imali bonke nje uKarim ngendlela okutshelwa ngayo usangaba afforda nje bonke kuvalwa ifirm kuzo representwana nomuntu oyi1 onguKarim Sulumani. Hayi sangena bathathana the whole day ke ngoku Friday kuphicotshana lonto leyo. Hayi ubuyile nesigqibo sakhe uMadlanga andithi ndiyamazi ba he's the man he thinks he is. Wabuya nento ethi sebethatha isigqibo esithi uzawutestifya not in camera uzawu-appeara siyive ne-testimony yakhe ngoba izizathu zabo bezingavakali kuphethwe kuthiwe hayi wosabela impilo yakhe bathe xa besitsho njalo ndabeni qonda ba kaloku ngoku sizothetha amagama amakhona sizobiza amagama oMorgan Maumela ngoku so nje kuninzi nje into uyayibona nje futhi into ba even during testimony yakhe kukhona apho besabe khona kuthiwe kanti uzawutestify hayi ke uphethe testifyile weza ke wasixelela yonke lonto leyo kungenwa ke ngoku yonke lenye into basithathe ngoba nje ayonto ebaluleke nca kubudlelwane bakhe noKat Matlala phansi kweza chats zazifakwe ezi evidence apho kubonakala khona into ba unendimani nini kujwelelwana into zama izicreen zakwa SAPS kuthethwa malunga ne-purchase order kula mcimbi we-360 million kungena ngayo ke kubuzwe wazene njani noKat. Hayi ayitsho nje ubudlelwane bakhe noKat into babazane njani kwakwezo chats ezo kulapho sokuvela khona ke ngo sokubhadalana imali ke ngo ebethu uKat Matlala ke bhadala imali anye ayithathe ayigqithise noBrown Mkhotsi bakhona khonapho kwezo conversation andithi ngokungathi according to yena bebeskima yena uBrown Mkhotsi ebengathi bekexelelwa ngoBrown Mkhotsi bathini kuKat Matlala ngokungathi uBrown Mkhotsi unobabudlelwana noMinister Senzo ngiyibona moslonto so kudlalwa nje undize nje othizeni apha so omnye bekecimba udlala omnye kanti omnye udlala omnye into nje ngathi njalo okay. So ngoku yena ke ngoku seke manje ebhatalwa nguKat Matlala xa ebhatalwa uthatha imali kube khona apho uKat Matlala esithi makagqithisele kubani kuMorgan Maumela. Ikhona lapho kumemba ugqithise khona about 750k kuMorgan Maumela wathi yena hayi akazugqithisa imali engako uzawuqhisto ngayegqithisa boma 500,000 hayi but ubudlelwane nje obobukhona. Okay umazi laphi lo Morgan Maumela uyasixelela Morgan is very interesting. Morgan Maumela umazi because wayefuna ukuthenga indlu only to find out ba le ndlu akafuna ukuyithenga yika Morgan Maumela. Sesiphi ke ngoku sesiphumile ku Friday because Friday bebe busy bephicothana lonto leyo. Singela phi ke ngoku singela ku Monday i9 zika February 2026. Part 1 wethu masithathe njalo lona testimony kaKarim Sulumani because hayi ziyabuya apha. Hayi ke uza nathi ke ngoku uKarim lona uyasixela into badibana naye wathi iprocess yabayifollower nini uyeza uzodibana naye uyamxelela into bayi le ndlu inengxaki ezithile zilungiswe zonxakezo kubani nguMorgan Maumela. So ungomnye wabantu amamazi in person andithi thina simane simbone izifoto ezingqabela nefoto zakhe hayi yena uyamazi in person ayangaphele lapho ke ngoku into baze banobudlelwane babazichomi utsho uKarim Sulumani. Hayi ke kubeni kwabo zichomi kambeni kwethuba kwakhona lapho sebeza khona nama business ideas uba mabenza into yokwenza nemine ku create company apho yonke lonto leyo
hayi ke kulapho singena kumcimbi wama-50 something million apho ke ngoku uMorgan walahlela u-50 something meter ke ngoku uba kuzaqalwa nomsebenzi wantoni umsebenzi wokuba kuyokwenziwa into nokwenza ne-mining. Ingathi nini Morgan sekephinde nengxaki zakhe zase-SARS kwathini ingathangani sekephinde ifuna back le mali wamnikeza back ngathi ke wazibhaqa ke sekephinde eqhubeka nale business yakhe eye-mining sekengekho uMorgan Maumela. But obobudlelwane obo bukhona uMorgan Maumela ke ngoku in case bakhona abangamazi because akaka-appear yena apha enye istory sakhe nje simane sithetheka siphinde sikube ngathi siyathola uMorgan Maumela ngumuntu okumane kuthetheka ngaye okubonakala okanye okumane kuthiwa ngumtshana ka-president wethu Cyril Ramaphosa. Ndazama kwezinye ipost zami previous post ke ndazama ukuyi-explain bakuthiwa ngumtshana wakhe ngabuni but ungumtshana from kwi-previous marriage ka-president wethu. So president wethu wake wavela wamkhanyela wathi akamazi nini kwaphinde kwavela niyayazi ndithi uba uyinjani social media yethu wabonakala kwavezwa kwalikhwa ivideo yakhe ngathi egqitha ngakhona wathi ayena wayezijogela wayeziwokhela nje akamazi kwathi nini wazovele sithi hayibo uke wathi egqitha apha wadibana kwakhona umncokolo thizeni wazama nje ukuyibalisa nje into nje engathi ayivakali nje upresident wethu malunga nobudlelwane bakhe nobani noMorgan Maumela ingathi uyamphikela uMorgan Maumela ngulo ke othe sekedlelwe into zakhe kuthiwa ungenile unodla i-SIU seyithathe izinto zakhe jikiphethu saphinde service okuthiwa ziyabuyiselwa izinto zakhe enezijolo ke phofu eziphinde zifaka kwa uKate Matlala kulanto la Sithembisa syndicate lama 2 point something billion ke ngoku aphi aseThembisa hospital bayalinkwa mosinalapha kungelwa kulobu mxhobo ke ngoku hayibo ke ngoku ingathi pressa nzima ke ngoku u-evidence leader hayi madoda sindinixelele bahleli njani bahleli be-about 4 amagqwetha kaKarim bahleli be-about 2 i-evidence leaders zethu pha kuMadlanga Commission hayi ke ne-commissioners nako ke hayi ndiyanixelela hayi kunzima yabona ndiqhela ukubabona mna bedibanisa amakhanda behlebe hayi abahlebi kule game udibana nani no negqwetha elakhe lidibanisa inhloko nomnye lithi khawuthi ngendithathe ngapha uba ndiyenze njani amamele agqithe no commissioners akathi khawume kancinci hayi akuhlelwa kuMadlanga Commission hayi bo bafethu kukhona apho beke bathathana khona ke ngoku because ingathi bezazi bayazazi ngoba kuthiwa futhi igqwetha lakhona yena ingathi ngiliqgqwetha nje elese KZN likhule ngendlela nje yonele lika Kerim olof emiyabo ukhulile nje ngathi sinaye seke phezudlwana nje powerful nyana hayi akaperuza idrama pha uphethe uyalazi icephe xa ulicephe uphatha uphethwe ebefuna nje ukuzama into engathi njalo pha kuMadlanga Commission niyamazi mos uJudge Mbuyiseni Justice Mbuyiseni hayi Madlanga hayi wabeka idolo phansi wathi nje umoya phansi so kukhona apho ke ingathi baphinde beke bathathana khona nane-secretary yakhona pha kuMadlanga Commission ingathi bake bangaphathani kahle nje nane-evidence leaders nje but ke eventually baphethe kukhona into babaxolelane apologize omnye apologize omnye ngendlela baye bangaziphathi kahle ngakhona ivideo yakhona nje nzayifaka apho bathathana nje kancinci but after ke baye bathini babe bayaxolelana kanjalo but ethini eqhuba kukhona ke nje babebhizi ngalo mcimbi onokwenza noMorgan Maumela phofu echila into ba osabela impilo yakhe lo Karim Sulumane njoba kubhizi hayi bo ya object igqwetha lika Karim okulelinye ke ngoku not but andini ndijelo ndathi maninzi bayi4 wa objector omnye wathi hayi le line of questioning okanye le ndlela le leader ngayi evidence leader ayo yiyo that they signed up for bona because sebengena kumcimbi ongathunzulu buzane ngophi lo mcimbi uqhubeka kaloku malunga nalo mcimbi ufaka uMorgan Maumela so ingathi into nokwenza noMorgan Maumela akumelanga ngento obithathu of which now that igama lika Morgan Maumela selifakiwe apha ayikho kaloku enye indlela silindele uba uMorgan Maumela azoziphendulela ngoba ngoku sekukhona amagama amakhulu athetha ngomani laundering ngongathi kaloku le mali yindlela bokuhlilwa ngayo imali isuka komnye iya komnye because event kwaba abantu aba kukhona ezinye izithola baphinde bajongane nazo ngapha yami angikwazi ukuyistopha le party lena ngizawuphinda nibuye nenye iphathi ndinganixelelanga into yoba iMadlanga Commission iyaqhubeka mosibo kumele iyaphela ngoku apha ngoMatshi hayi ifumene extension izawuphela nini ngo-August even aba babebalekile becingela into yoba hayi bazotestifya later on hayi ixesha lisesekhona because into yoba bathe xa behleli beyijonga babona into yoba hayi mani sekhona i-witness besingazicinganga into yoba sizafuneka into yoba bona aboMorgan Maumela ndingazi into yoba sizazi sibe siyambona na okanye bazamprotector unampela but nje isaqhuba into yakhona but sithetha ngemicimbi eserious sithetha ngemali eserious sithetha ngamamitha apha
Looking forward to upart 2 uba kwingoku esathini esaqhuba namhlanje uKarim Sulumane. From the moment she walked in is all the evidence we need for that. Thank you very much. Yeah, and they've got you too, actually. So am I. Good. Get my name correct. My name is not Mr. Karim, firstly. And secondly, yes, you're right. We are subject to you. We are subject to you. You must remember that you exercise power on behalf of the Republic, not on behalf of yourself.